Спорду чөлө дагы өрө тудар бетте хатырахын бүгүннерген юрба корат Олимп спортивный комплексы гарытылына. Манан маңныгытын иелерген амыт спартакиада тәрелене. Тегели, келер сюжеке көрін. Нюрба курат кёхтя айелергарана мыт спорт брахнига, улус, курат жалталара, уанна спорт физкультура правилинетын кёголяхнернен, а маңнайгыту нюрба луху гарытылынна. Спартакиада маңнайгыту юмяңнан, флешмопин күннен хас били хаманда бетин билинерит тэн сағланна. Күрәчілерге да кытачыларга да бусана кирбітті юмяқ сәрге хуанна сонын көсті болла. Беги уйрабит, спортакиада бутыгар уан алтта, нюрба кортан командата, иелер командалара кыттыынды ыласыл жаллар. Ини кытын баланны бут беги орион тамыгар тахаран, орионнағы келер хылга иелер спортакиада ыдарга. Спартакиада сүрін сыйылынан иелерге чылылығы пропагандалағын күнне олықтырғыр спорды физкультураны кейнік келдері болар. Чылылықтағы ие жекергенін оғылырын еме спортқа сыстағыз ғыны етер, оны ие барықсан чеген тұрқтақ болары, олы солтылағы ден санандан салайтыран бүгірақтерілінне. Иелер спартакиадалар бұл бастығыдан ағылады бұд, спорты проблемен еғылам бұд, ол күз көлелі әті бұд. Бүлінде бұл ман тағылан иелерге төсі күз көлелі еқ бұд, бұл дияқ олар иелер, үлел иелер, ол үлелерге бастағын олар олар үлін бұл әті қаны жарықтықтан-ықтықтар бәп, оның ұлан бұл залға иелері түгі атабы бұл. Иелерген Аллах спартакиада хас бидди түймеға, уаттақ көстақ кирсилерден турда. Манна кытачылар кыйыгы жылурдар, оны көрәчілері хүйларға хүйлара, хас бидди түймеға сүтір хатта. Өйтші байдықтары биттер, иелерге маннық арасы иелер бағылыр, конечно, бігі бары әдердер бит. Күрақты хей бәріп танауыт еріптін, үші өйбі пұлағы индек танауытын жер бәріп бит. Бі дашколник үлі әттері бит, оны бәріп команда бұт әркелем бит, наға үші өйді көқтяқ байтық жолырып. Школьники самые лучшие, самые лучшие, самые первые. Самые первые. Иелерге намыт спартакиада кыттыбыт 16 командаттан кытанах кирсикенне чулу бастың местеге. Степан Василев атынан нюрба басты көнемерде хорто скулатын иелерен командаты тақсан, үйөрүй өргөйін билле. Күннен Антонова, Геннадий Матвеев, Саха телевидениеде нюрба.